Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, Mencet Bicet. Apa kabar? Pastinya baik dong. Nah, di awal acara ini, kita dikasih pantun dulu. Boleh, boleh Bang Aci, silakan. Makan pempek dengan cuko. Mantap. Makan beduo dengan Mang Misra. Mantap. Ketemu lagi di acara kita, kita di Ngobrol, ngobrolin yang lagi viral. Nah, ngomong-ngomong apa ya, Kenapa, Bang? Arum ya? Dan hari ini kita berdua, Arum dan Abang Acuy, ngomongi video-video yang viral, terus juga ada informasi-informasi lain. Betul, betul banget. Nah, apalagi Mang Cebicek yang mungkin lagi LDR-an ya. Kita kan LDR-an nih selama ini, nggak pernah ketemu. Jadi rasa-rasa mungkin ada rindu ketemu Bener. Acuy, ketemu Arun mungkin ya. Iya. Kita adakan fans bae, cak mana? Iya. Fans meet. Meet and greet. Siapa kita nih ya? Iya, Bang, ya. Tapi ngomong-ngomong masalah rindu merindu ini ya. Kenapa? Aku lagi rindu dengan masa kecil aku, Bang. Di mana yo, cak aku tuh main cengklek, main congklak, yo lah main lompat tali, pokoknya banyak, pokoknya main kelereng, nasi ngenyo aku sama lanang tuh main berdua main kelereng. Oh, gitu. Sama berarti aku juga jago nian main apa, lompat tali tadi tuh, nah, paling pinter nian. Sampai kesorean dan balik laju-laju dimarahi. Oh, aku juga. Nah, kalau tak dimarahi, langsung minggat. Oh, kenyang banget bisa minggat. Masih kecil itu namanya minggat? Iya, minggat. Oh. Cak video yang sikok ini nah. Oh, kita jingok sama-sama. Nah. Mari kita lihat apa yang dia sudah packing di dalam tasnya mau minggat. Anakku sudah besar, sudah mau minggat. Oh my God. Aduh, nah, adek ini ngamuk-ngamuk adek ini. Iya, dia minggat, kena marah minggat. Oh, izinnya minggat. Iya. Yang aku lucunya itu, ngapa gawe minggat mak mainan? Oi, dem deh. Iya, bawa mainan, bawa apa lagi tuh tadi tuh, makanan. Iya, bawa makanan. Kalau kita nih yang malah besak main ini berejo nak mak duit banyak-banyak, nak belari dari rumah, eh. Bawa baju, eh. Beda zaman ya, dah. Beda zaman. Nah, itu cerita tentang, apa namanya, anak budak kecil. Ya, pokoknya cak gitu lah. Aku dulu sering minggat, pengen minggat, cuman tau lah dewek, omongan bae. Tapi Bang, ngomong-ngomong masalah minggat meminggat berhubungan dengan wong tua nih, Bang, eh. Aku kangen kok, Bang. Ngapo? Rindu juga yang galak dimarahi, yang mas, aku tuh kalau misalnya kita tuh main kesorean dimarahi, "Oi, kau dari mana? Mandi belum?" Mak itu nah, ya. Terus? Nah, jadi aku tuh rindu mak itu nah sama wong tua aku galak dialemi cak itu nah. Iya. Cak video sikok ini, Abang, eh. Ngapo? Video ini tuh menjelaskan, menceritakan tentang emaknyo itu mudik, maksudnyo tuh nak ketemu anaknyo yang lagi merantau. Tapi cak mano ye? Yang di atas berkata lain, sudah diambil, sudah berpulang ke rahmatullah. Kita juga sama-sama, Abang pasti penasaran kan? Penasaran. Kita juga sama-sama. Kan dio kayak menyendiri, Bu, itu ditanya sama petugasnyo, nangis. Nangis, alhamdulillah, petugas-petugas kereta apinyo menenangkan ibunyo, terus dikasih minum, kemudian sampai akhirnyo ibu tuh reda ya, agak lega lah rasanya. Kalau Abang di posisi cak itu cak mano, Bang? Iya juga sedih sih, karena anak itu adalah buah hati yang sangat dibanggakan. Betul. Dan tentunya akan jadi penerus nantinya. Apalagi cak kita nih ya, kayak bakal jadi wong tua ya. Iya, pokoknya, nak mugol nak wong tua, nak anak, kita harus berbakti, saling menghormati. Iya. Pokoknya harus membuat bangga orang tua kita. Iya. Tapi ngomong-ngomong masalah pergi-pergi ai, terbang ai dah. Kangen aku dengan cowok aku, aku lagi LDR sama cowok aku. Aku tuh nak berangkat rencanonyo, cak, ai, bulan depan lah, dak minggu-minggu ini, pengen. Kemano? Kemano? Itu nah, Ujung Berung. Ujung Berung. Tapi masalah kalau berangkat-berangkat cak ini, ngapa, Bang? Bisa berangkat-berangkat be. Iya, ribet ya. Nak tes PCR, nak swab. Nak swab, eh. Nah, ado sikok video yang hebohnyo yang mungkin Mang Cek Bicek lagi heboh-hebohnyo nih. Terheran-heran jingok. Terheran-heran sampai terlucu-lucu, eh. Ya, ini kita jingok. Kita jingok sama-sama. Oi, mamang itu. Iya. Dia nak swab dia nyo. Iya, nak swab. Oi, ujinyo ngeri pulo jadi petugas. Iya. Petugas kesehatan itu ya. Makanya dari jauh. Nah. Apa petugasnya tuh? Heeh, ngeri kalau gitu, nah, tercocok mainnya. Iya, iya benar. Jadi kalau nak pergi mano ke mano, tetap harus swab untuk kesehatan kita bersama. Betul, Abang. Jadi kita tuh harus tetap mematuhi protokol kesehatan walaupun kita nak kemano, nak pergi ke ujung kulon, pokoknya harus tetap mematuhi protokol kesehatan. Nak mugel itu tuh cak mano men cak yang di video tadi, kate antanan juga sih sebenarnya, eh. Ndak pacak disalahi galo. Pokoknya samo-samo inilah. Jaga-jaga kesehatan. Jaga-jaga kesehatan, ya. Yang penting kita tetap dalam lindungan Tuhan. Betul. Nah, ngomong-ngomong kamu nak pergi tadi, jadi? Jadilah, tapi ngeri, alangkah ngerinyo, Bang, mak itu, Bang. Iya, tapi cak mano lah ya, aku jujur ya, kesel aku. Kamu bermain dengan lanang terus. Kemano-mano lanang, kemano-mano. Cewek-cewekan dulu. Oh, cewek-cewekan terus. Cara mudo, dak pernah mudo apa, Abang nih? Kalau mak itu aku nak ngomong dengan Mang Idi, biar kamu dimarahi. Becewek-cewekan terus kamu tuh. Ngaduan. Ku omongi dengan Mang Idi kamu. Ngaduan nih. Iya. Nah, belari nian. Ai, merajukan lah. Dak tau lagi lah aku merajuk galo ini. Jingok berita dulu hari ini. Kita jingok berita hari ini. Antar. Ini dio, gasak tu kau ni. Apa? Datang-datang nang Mang Edi ni. Cuy, tadi datang ke rumah besadu, kau nak belanangan bae gawe kau ni. Oi, cara kau ni mudo. Kendaknyo tu rame, kalau sikok lanang tu sikok. Oi, dak pacak. Jangan lanang ini, lanang ini, lanang ini. Segalo lanang bae kau. Ada proses, ada seleksi, Bang. Men sekiro lanang ini lain, ngapo dak ngalanjak kacuy bae? Ai, kau ini. Tidak ada, Bang, kacuy lah, ada. Lah, ada dua cem-ceman. Jadi aku dak galak jadi, agak jadi pelakor. Aku juga lah. Di ini aja orang bebala aku. Aku lagi pening pulo tadi. Ngapa pening? Iya, beribut sama Mang Edo kau. Siapa Mang Edo? Iya, Mang Edi, Mang Edo di rumah. Belum kenal. Gara-gara kemarin Ujuk Lin beliin aku motor Prigo. Heeh. Nah, Mang Edo nak minta belike pulo. Ih, serean berarti ya, Mang Edo ni. Untung lah Rum Ujuk Lin tadi kemarin tuh dateng, dia ke PIM lagi beli motor gear. Kebetulan pulo tadi pas lagi di jalan nak ke sini, nak marah-marahi kau ini, HP aku mati. Ya. Di tengah jalan tadi tuh pacak lah aku ngecas pakai gear 125 tadi. Ai, lah malah. Lah ngapa-ngapa make motor wong ini kan ado lah Yamaha Prigo. Cak ini ceritonyo, motor Prigo biarlah Mang Edo kau. Heeh. Mang Edi tetep gear 125. Oh. Mang Edi nak yang baru-baru pokoknyo, yang baru tetep nak Mang Edi. Pasti belinyo make promo gercep. Iyolah, pastilah. Oh, gercep, gebyar, kredit September. Jadi buat Mang Cek Bicek yang nak beli motor, pakai promo gercep. Nah, terus jugo, betul. Terus jugo Mang Cek Bicek di rumah, aku tadi sempet ngobrol-ngobrol dengan Ujuk Lin, eh. Ngapo? Dapet promo apo bae katonyo. Iya, apo bae itu? Selain dapet promo gercep tadi, dapet yang ini nah. Oh. Tumbler yang ini kalau Mang Cek Bicek belinyo di dealer Yamaha Thamrin Brothers. Bagus nian, eh. Jangan kau pajang-pajang, beda kau iklanke percuma bae ini. Iyo sih. Dipajang-pajang. Nah, jingok ai, belilah motor. Ada suhunyo, guys. Tapi, tapi, tapi. Kau sudah dengar berita belum hari ini di Palpos? Sudah, karena yang aku sebelum Mang Edi marah-marah aku maco ini, eh. Antar cucu sekolah wali murid dibacok dengan celurit. Nah. Antar cucu sekolah. Wali murid dibacok dengan celurit. Untung aku masih ada ponakan, belum ada cucu. Wah, edem. Kesian tapi. Ngapolah cak itu beritanya? Coba jelaskan dulu beritanya cak mano sama. Pokoknya dia ini lagi nganter cucunyo ye. Nah, dibacok dengan celurit cak saya itu lah pokoknya ngeri ya jam sekarang. Tidak mungkin ya yang jadi nenek atau kakeknya itu tuh lagi ada masalah, dendeman-dendeman kan. Ya itu Mang Cek Bicek. Selain ada berita itu, berita apa lagi? Ada lagi berita kriminal. Kriminal. Dua perampok sopir truk ditangkap, satu keok dipelor. Pokoknya satu keok tuh berarti digoco-goco, eh. Keok tuh ibarat kata tuh kita lagi dikeroyok, nah. Oh, cak ayam tuh, nah, tekeok, keok, keok. Ai, dah dia. Ada apa lagi, Rum? Pokoknya banyak buat Mang Cek Bicek. Aku ingetke sekali lagi, jangan sekali lagi. Pokoknya kita harus mengingatkan terus, ya. Ada nak berita hiburan, kriminal, berita yang ada di Palembang, ada samo promosi Yamaha. Betul. Jadi jangan lupa buka di palpost.id. Nah, sikok pesen aku terakhir, Umi. Ngapo? Sikok pesen aku, kau berhentilah nak mencari lanang-lanang yang lain. Ngapo? Berhentilah pulo kau nak ngandon ke sano, tahan ngandon nian. Cemburu, ye? Kau betino, mari nak ngandon ke sano nian, nak nemui lanang. Cemburu. Cemburu, cemburu. Kesian acuy aku tu, tau dak? Sama aku, eh. Kau ni. Ya sudahlah kalau cak itu. Aku nak bekerok lagi sama Ujuk Lin. Aku pulo nak, aku masih masuk angin cak ini pulo, kau ni. Aku nak becekan pulo. Masih bicek jugo, jangan lupo follow Instagram yamaha.thamrin dan saksikan jugo acara kito ini ngobrol di IGTV-nya yamaha.thamrin dan jugo YouTube Palpos Channel. Aku Mang Edi. Aku Arum. Ketemu lagi di Ngobrol, ngobrolin yang lagi viral. Aduh, ya Allah.